Stella Soomlais brand sai alguse mõneti aastal juba 2004, kui ma läksin Tartu kõrgemasse kunstikooli õppima nahadisaini. Juba esimesel kursusel ma hakkasin tegema eritellimusi kooli kõrvalt. Ja siis aastast 2017 oleme me siis edasi arenenud niimoodi, et meil on siis avatud stuudio Telliskivi depoo alal. Ühe toote välja töötamine on päris pikk protsess. Hakkame siis pihta mingite ideekavanditega, siis tulevad prototüübid alguses paperist, papist. Ja siis on ka selline prototüübi tegemine ja testimine testklientidega. Ja siis lõpuks, kuni kõik on ära lahendatud ja meil on olemas selline valmis toode, mis võiks minna siis välja. Minu brändi motoks on juba mõnda aega olnud see, et me tahame pakkuda võimalikult jätkusuutlikke nahast, kotte ja muid aksessuaare. See tähendab seda, et me tahame teha võimalikult tarku otsuseid, kuidas võimalikult vähese materjalikuluga lõigata need jupid välja. Nende küsimustega me igapäevaselt tegeleme ja sellepärast oleme megi jõudnud sinnemaani, et me pakumegi tooted, mida on võimalik parandada ja mida on võimalik taaskasutada.